Сәлам, Республика. Һаумы Башкортстаныбыздың бердәм халкы тура эфир студияһында һеҙҙең өсөн Наил Юнусов һәм Галия Вахитова эшләйҙәр. Сәлам Республика проектының беҙ бергә этабы дауам итә. Ошо этап сиктәрендә нахана бер тапҡыр ырыуҙар ҡорон ойошторабыҙ. Бөгөн һүҙ унлар ырыуы тураһында. Унлар ырыуы ниндәй беләмәләрҙә төпләнгән, кейем үҙенсәлектәре, шәхестәре, тамға, гербы, тарихы барыһы хаҡында һөйләшербеҙ. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, һөйләшеүгә һеҙ дә ҡушыла алаһығыҙ. 2-925-985 телефон һандарына шылтыратып, уй фекерҙәрегеҙ менән бүлешә алаһығыҙ, я WhatsApp каналына хәбәрҙәр яҙып ебәреү мөмкинселеге бар. 8-937-30-77-177 телефон һандарына. Студиябыз ҡунаҡтарын ихлас менән сәләмләйбеҙ. Юлдаш Мөхәммәт улы Юсупов, тарих фәндәре кандидаты, Башҡортостан фәндәр академияһының стратегик тикшеренеүҙәр, социомәҙәни анализ үҙәге етәксеһе. Һаумыһығыҙ, хәйерле иртә. Һаумыһығыҙ. Һәм Фидаил Әбелғаян улы Сафин, тыуған яҡты өйрәнеүсе, тарихсы, Башҡортостандың Яҙыусылар союзы ағзаһы, Башҡортостандың мәғариф отличнигы. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Хәйерле иртә. Әйҙәгеҙ, иң башта беҙ бына унларға күсер алдынан уран тураһында бер-ике һүҙ әйтеп үтәйек. Уҙған йома көндө Яңауылда уран ырыуы ҡор йөҙөтөндә Юлдаш Мөхәммәт ул ниндәй тәьҫораттар ҡалдырҙы был йыйын? Әлбиттә, Яңауылда уран ырыуы йыйылды. Йыйын үтте битендә ул беренсе тапҡыр түгел. Әлеге ваҡытта аларҙың икенсе йыйыны булып тора. Уран ырыуының үҙенең башлығы булды Фәридзиевич. Ауызым эшләп йөрөй ошо мәлдә битендә һәм ошо йыйында беҙ уның ярҙамына, уға ярҙам итер өсөн айырым общественный совет булдырдык. Унда төп ошо Яңауыл районының уран ырыуының төп ауылдарынан делегаттар кирде. Ягъни шундай зур ауылдардан Яңа Артауыл, Ҡарман һәм башҡа нейҙәрҙән битенде, Киҫәҡҡайын ауылдарынан. Һәм мин уйлайым, ошо киләһе йылдарҙа, быйыл киләһе йылдарҙа алар әүҙем ҡатнашасаҡ. Йыйында төп ырыуҙарҙан береһе бәлки булғайны, мин нитеренем әйтеп китеренем, ул күренекле уран ырыуының күренекле шәхестәрҙең мәңгеләштереүе. Ягъни беләбеҙ битендә уран ырыуынан Радик Гареев сыҡты битендә, Ғайнан Әмри, Әмиров Хәлим битендә, гражданлыҡ һуғышының герой битендә, милли хәрәкәтенең герой. Шуға күрә аларҙы мәңгеләштерергә, аларҙы ниндәйҙер билдәләрен ҡуйырға битендә был ваҡытта, бәлки программа мәктәптәргә кертергә битендә. Шул турала төплөрәк һүҙ булды. Шулай унлар ырыуы бик әүҙем ҡатнашты. Алар үҙенең гимнында сығарҙылар икән. Беҙгә ишеттерҙеләр, уны ҡабул иттеләр официальный гимн булып. Һәм шулай уҡ беҙгә наказ бирәләр ҡоролтайға битендә гербты эшләргә, сөнки хәҙер битендә бөтә ырыуҙарға гербты булдырырлыҡ хәлебеҙ бар. Шуға күрә аларҙың да нейҙәре, требованиялары шундай булды. Урандарға фаринтив әйтәбеҙ, хәҙер инде унларҙарға үсәбеҙ. 19 февраль көндө Ҡариҙел районында унлар ырыуы ҡороуы уҙа битендә. Әйҙәгеҙ, Фидаил Әбелғаян улы, һеҙҙең менән әңгәмәне дауам итәйек. Унлар, кемдәр улар? Унларҙар. Унлар тарихсылар әйтеүенсә, улар гүн дәүләтенән ярсығы тұрып, Уралда тұрып қалып, мында төпленгән кабиләләр дип әйтәләр инде. Башҡортостанда уның тарихы 16-нчы быуаттан бик яҡшылап өйрәнгән. Улар башта Ағайҙелдең Асҡа ағымында, Ҡарайҙел тамағында, менә хәҙерге Өфө урындарында йәшәгәндәр һәм 17-18 быуаттарда Ҡарайҙелдең өскө ағымына табан Байҡы-Йылға һәм Гөрүзен буйҙарына барып урынлашҡандар. Һәм унда унлар олосы барлыҡҡа китергәндәр. Унлар олосы ике төбәдән торған, берсе Байҡы төбәһе, берсе Йәнсәйет төбәсе. Байҡы төбәсенән Яҡуп, Хәлил, Искаҡ бүләк, Яңаҡ бүләк, Юлдаш, Тегермән, Эт-Ҡосто ауылдары керә. Йәнсәйет төбәһенә бер генә ауыл, Йәнсәйет ауылығына керә. Әлегә, Йәнсәйет төбәсе бик тикшерелеп, өйрәнелеп бөтмәгән әле. Онда эшләсе эшләр күп әле. Менә мин күптән түгел генә уларның шәжәрәһендә, менә монда
тапканы күсермәһәгенә инде төп нөсхәсе нидә буның төп нөсхәсе Ширунховага киткән һәм шунда эзе югалган да бер нөсхәсе Кырымда дип әйтәләр, эзләп табып әле булмады. Монысы күсермәсе генә, монда язылган Янсәйеттән башланган Ямсәйет, ondan килә Абдулла, ondan килә Бәрдәш. Янсәйеттең туган елы монда 1690 дип күрсәтелгән. Абдулланың 1740 ел дип күрсәтелгән. Бәрдәштең һәм аннан таралып киткән тамырлар күрсәтелгән инде. Менә кыскасы гына балык унлар ыруының кыскасы гына тарихы. Юлдаш Мөхәммәтович, өстәйһегезме? Нимә һәм үзенчәлекле ул? Без ыруларны төрле яктан өйрәнәбез бит инде. Аларның бер өйрәнү юнәлеше ул уның антропологик, генетик яктан өйрәнү бит инде. Һәм без аларны шулай ук тикшердек, экспедиция үткәрдек Каридел районында. Һәм безнең данныйлар буенча алар дөйем алганда табын тармагына карай. Һәм әйтергә кирәк, моны гундар турында әйтте бит инде кардәшебез. Ул Фидәләбай ул инде әйтергә була, ошо дөйем алганда табын кластеры бәлки шул гундарның ниндәйдер гун халыктардан, гундарга караган халыктардан ниндәйдер дөйем алганда миграцияны карайдыр дип әйтергә булалар дип уйлыйм. Шуңа күрә инде унларның ошо исеме шулай ук ыруына күсте һәм әлеге вакытта без башкортларның бер ыруын шул исемдә күрәбез инде. Менә мондай башкорт ырулары тарихы дигән бер китап серияһын ул даими күрәтә бара. Унлар ыру турында ла бик хикмәтле генә мәгълүматлар тупланган. Әле ыру турында, ырудың тарихы тулыһынча өйрәнеп бетелгән микән ул? Индерәк хәбәрдә бар. Әлеге вакытта без бит инде безнең башкорт историография бит инде күптән башкортлардан өйрәнә бит инде. Ул Кузеевтан да Стеклем, Руденко шулай ук бит инде, Соколовский һәм Соколов башкалар бит инде күп өйрәнәләр һәм әлбәттә күп материал тупланды. Ул этнографик материал гына түгел, фольклор, шул кием нидәр бит инде, шәҗәрәләр бит инде, тамгалар, алар бөтәһелә генетик хәдер бит инде, генофонда едек бит инде. Әлеге вакытта мин әйтергә була, башкорт ыруларын, унлар гына түгел, дөйем алганда башкортларда бик яхшы өйрәнелде һәм әлбәттә өйрәнүебезнең сиге юк, камиллаштырырга безнең нидәребезне, ләкин әлеге вакытта безнең бик күп материалдар бар һәм безнең кешеләргә, кроветтарга һәм бәлки ябай кешеләргә ул бик бай мәгълүмат булып торасак. Дәле Абелгайым улы, һез дә ошо мәгълүматларны туплауда бик әүзем катнашаһыгыз. Һиләгә дә менә ошонда борынгы мәгълүматларны кайдан нисегрәк табаһыгыз? Ыруларның тарихын өйрәнүдә яңа юнәлеш барлыкка килде бит инде, генетик юнәлеш. Уның буенча беренчеләр булып уннарның өйрәнү башлау төп Янсәйет алынды. Хәзер ул Добрянка, Перемелкәндә Добрянка каланында яшәй. Керимов Альберт Альтафис ул үзенең үз средствосына инде, средствосына шундай экспедициялар ояштырып, генетик анализлар алып, нинең Гали Сукру язып калдырган шәҗәрәне ул аны генетик яклап тикшереп, уның тарихи дөрестлеген исбат итте. Менә шундай не. Мин үземә килгәндә инде менә шул булган архив материалларына таянып, халыкка, хораган кешеләргә, өйрәнәсе килгән кешеләргә шәҗәрәләрне төзергә булышам. Менә шундый шәҗәрәләрне өйрәнгәндә метрик кенәгәләр бар бит инде. Менә үземнең дә карт картәтәйнең никах турында язуы килеп сыкты. Шунда
Оның тамғасы да. Күсірме болғалы көрсетпейік әлі. Менә тамғасы да күрсәтелгән. Ул тонық қына, әмәләке оның қимәтлігі бұрынғы болуда. Ошындай ядылдар хақлану, һәм ошу ядылдарды нисектер уқый алғанығыды өтпедейлігі. Бүгінгі күнде онлар арауы Қаридел район биләмәһендә урынлашкандар. Шулай ук Асқын районы бернисә авылы инә һәм Борай районы. Борай районы. Борай районы башкорттары да менә мин ниде экспедицияларда җыелган материалларга караганда Борай районы башкорттары да безнең районнан сыккан күбе язып алган легендаларда, ниләрдә менә монда мин язып алган легендалар бар. Ул кешеләрдән карап язып алынган легендалар. Бакалы авылыннан язып алынган, Кешкеле авылыннан язып алынган һәм шул Кешкеле авылында ул легендаларда менә шулай дип әйтелә. Мәсәлән, Бакалы авылы дигәндә уга нигез халысылар Қаридел районы Янсәйт авылыннан күсеп килгән 7 нәселдән бере дип башлап киткән. Кешкеле авылында шулай ук шундый ук әйтә, монда Кешкеле авылын Қаридел районыннан Янсәйт авылыннан күсеп килүчеләр нигез халган дип әйтелә. Вот. Менә шундый ниләр. Юлдаш Мөхәммәтов, менә арулар корында әле беренчегә һөйләшеп утырмабыз инде. Беренче аруларның үзенчәлекләрен белеп үттек. Шулай ук гербтары бар, гимндары булган арулар бар. Бу яһәттән унлар ару буенча ниндирәк эшләр башкарылды? Әлеге вакытта герб буенча эштәр алып барыла. Мин уйлыйм, безнең передачалар шулай ук безнең экспертыбыз ул турында һөйләячәк. Гимнга килгәндә аларның төп инициативаһы унлар ырыуынан сыгарга тиештер дип уйлыйм инде. Алардан инициатива көтәбез. Ләкин әйтергә кирәк, кайда гына ниндәй генә ыру менән нитмәһәк тә шөгыльләнмәктә аларның гел әүдемлеге зур, шулай гимн, гербка өйрәнүгә битендә тарих мәсьәләләренә битендә шулай ук төшенәләр. Шуңа күрә мин уйлыйм, онлар роль шулай икенче рольләрдән калмасак, в любом случае аларның гербы әлеге вакытта проекты әзер дип әйтергә була. Ысынлап та бүген тапшыру дәвамында без онлар ролының гербының проектын күрәсәкбез һәм безнең белгесебез геральдист Кирилл Переходенко үзе һөйләп бирер оның үзенчәлекләре турында. Шулай ук менә ыруга хас борынгы костюм үзенчәлекләре, нимәһе менән менә катын кызлар нимәһе менән билдәле булган. Бу хакта без тапшырубызның икенче өлешендә һөйләшәсәкбез. Әле һезгә менә нинди тагы бер һораубыз бар, Фидел Абелгаян улы. Қаридел яктарына бигрәк тә хас, онларга хас һөйләш турында да әйтеп үтегез әле. Башкорт теле өс диалектка бүленә бит инде, шуның берсе Төньяк көнбайыш диалект. Шул диалектка караган Қаридел һөйләше бар. Ул бик үзенчәлекле, анда диссимилятив нәрсә әйтергә. Диссимилятивны хакланган инде. Уны менә белгечләр әйтәләр бит инде. Архон Денисей язмаларында да шулук тел белән язылган дип бик бурындан килгән. Географик үзенчәлекләре урман таулы урында урнашканлыктан бу үзенчәлекне менә нисәсәр буат буена саклап килгән һәм әле дә саклана бу һөйләштә дип нителәр. Бу нисәгә әйтәм, реликт һөйләш була инде. Менә өйрәнергә кирәк һәм тарихта калдырырга кирәк. Менә әле унлар аруы тарихы китабында шулайрак язылган: склонение местоимени мин и ул в караидельском говоре, башкирском и татарском литературных языках. Форма минеңә, синеңә, аңына характерна для говоров восточного диалекта, в частности для кизельского, аргаяшского. Форма мияр, аңар, мияртан, аңартан и другие характерны для некоторых говоров среднего диалекта татарского языка. На несегәтергә. Һеҙҙең ошо менә диалекттарҙы өйрәнеү буйынса эштәр алып барырға түгелме әле ул? Диалекттар буйынса өйрәнүне
Мен несе етем, фольклор материаллары белән, жыю белән итәм, ул шуңа да кагаладыр инде. Китаптарыгызда әдәби телдә язасызмы? Мин башкорт әдәби телендә язам. Башкорт әдәби телендә һәм дәүләт теле булган рус телендә инде. Әйткәндәй, менә Фидаил Әбелгаян улы Сафин, ул үзе шагыйрь да, шигырьләр китаптар яза, әле кайдарда басылды, ниндәй китаптар. Менә республика халкына шуны игълан итеп үтәйек. Тәүге китабым яшьтәр сериясында басылып чыкты 2008 елда, бу буа тартылганда дип атала. Икенче китабым Алтын күпер, ул күбрәк башкорт тарихына башлаган тарихи шигырьләр Алтын күпер дип атадым. Чөнки унда ничек хәтер, менә буыннарны бәйләүсе образы Алтын күпер булып тора инде. Унда ничек әйтәм, карый дил турында, тарих турында, элек битендә тарихты төрле нигә теге сәясәткә карап төрле каберләре битендә шуның кебек анда поэма кебек ни дә бар, ничек әйтәм, һөйләймәле баштан дигән кебек бабамның өйе булмаган таштан һөйләймәле баштан дип берничә мәртәбә һөйләнеп күрсәтелә инде тарих. Берсе элек заманда тарих ни булган, совет вакытында ничек булган, хәзер ничек нителәр дип, азакта йомганкылап кына инде ни дип тарих берәү генә, һәрбер берәүн буын үзенчәрәк һөйләй дип. Икенче китабым, өченче китабым теге марафонда басылып чыкты. Дүртенче китабым тарихка багышланган инде, рус телендә, записки историка краеведа дип атала. Ул Каридел районының бурынгы вакытыннан алып, теге 17-нче буатка хатлым, 17 буатка хатлым сагылган инде Каридел районы тарихы. Юлдаш Мөхәммәтулла әңгәмә һуңында, 19 февраль Каридел районында унлар арыу кору итендә кемдер барасак, кыскасы менә күзгә үтәйек, нисәгә үтәсәк ул. Әлеге вакытта катнашучыларның төп түрі бар дип әйтерлек. Бер яктан ул безнең экспертлар өтенде, тарихчылар, галимдар һәм унлар арасынан күренекле шәхесләр өтенде. Ул бер яктан без Өфөннән килеп, анда десант булып төшәбез инде. Икенче битендә, ләкин төп аудитория тибетергә була кирәк, төп экспертлар ул урындагы кешеләр битендә, урындагы шәхесләр, шулай ук Фидаил Гаянович кешеләр битендә һәм башкалар битендә. Аларның шулай ук безнең, аларның үзе әлбәттә безгә бик мөһим һәм аларда һөйләттерәбез, аларның нинди фикере, ләкин тик кенә буш фикер булмаһын өчен төп мәсьәләләрдә күтәрәбез бит инде, мәдәни мәсьәләләрдә иң тәүдә бит инде. Нимәһе менән унлар урыгы шөгыльләнәсәк, нинди пландары, шул нәйләрдә без решениегә кертәбез бит инде, шул решение, резолюцияны бастырабыз, шулай гербты һөйләшәбез, чөнки ул бит инде ник уен гына түгел бит инде. Ул арыудан йөзе булып торасак, шуңа күрә аларга уга аерым игътибар кирәк бит инде. Әлеге вакытта ошо арыузар хәрәкәте бәлки ниндәйдер системага һалына бит инде, шуңа күрә иң төп мәсьәлә бит инде ошо фундаменталь яктан ниндәйдер төп мәсьәләләрне күрһәтер өчен безгә район ару кешеләре шулай ук кирәк һәм экспертлар һәм төп мәгънәһе ошо яндан именно ошо ике категорияны берләштергән инде. Корбашы һайланганмы әле? Корбашын һайланган, Киямов Ульфат Хузинович, оның корбашы, Газиянович, корбашы һәм ойлайбыз, ала берһә, унлар руы бик әүзем үтер. Кунактарды каршы алырга әзерһезме, Фидаил агай? Әзер, кушкыллар әзер, күп ниләр әзерләнгән. Без сагынып көтүп торабыз инде бу нене Сараны? Бул сараны көтүп торабыз, күңел күтәренке. Бурын-бурыннан бит инде элек ил, тел, ру мәсьәләсен йыелып, менә шулай йыендар үткәреп, уртага халып һөйләнү булган ул. Менә шуны яңадан кабат тереләт дип уйлыйм һәм ул
ортабанда дәвам итәртемен. 19 февраль Шутима Каридел районында унлар ырыуының корын күрмей, күзәтмей калмады, хөрмәтле достар. Без Қонақтар ода рахмат айтабыз. Бұл ертені біздің мән қаршы алғаныңыз үшін. Туған яқты үйренуші, тарихсы Башқұртстан Язушылар союзы ағзасы мәғариф отличнигі Фидаил Абелғаянұлы Сафин болды бұл ертелі біздің менен. Һәм Юлдаш Мөхәммәтұлы Юсупов, тарих фәндары кандидаты. Һезгә зур рәхмәт, бик мәгълүматлы әңгәмә өчен. Әйнде бер нисә минуттан без унлар ырыуы турасында әңгәмәне дәвам иттербез һәм тамашачылар ырыуына гына хас костюмдылар күрһәтербез. Һәм герб тарихына ла айрым тукталырга итеп тотабыз. Бер нисә минуттан. Эфирда Сәлам Республика проекты. Бұл иртәләбез унлар ырыуы үзенчәлеге турасында фикер йөртәбез. Һәм бұл тапшырудың бұл өлешендә без ырыуның символика турасында уйдалып барабыз. Символика әлбиттә гербта сагыла һәм безнең тапшыруда даими рәвештә катнашучы тәҗрибәле белгес тарихчы геральдист Кирилл Переходенко бүген унлар гербы үзенчәлекләре хакында һөйләп бирер. Бұл әле гербтың проекты дип искәртәбез һәм безнең тора бәйләнештә Мәскәү калаһы игътибар. Сегодня мы с вами продолжаем говорить о геральдике, а именно о гербах для башкирских родов. О некоторых мы уже с вами поговорили. Сегодня продолжим о проекте герба для рода Унлар. Однако прежде чем начать собственный разговор о гербе рода Унлар, хотелось бы ответить на один довольно часто возникающий вопрос. А именно, почему проекты гербов делаются в щите той формы, которую вы можете сейчас увидеть, а не в круглом щите, который в геральдике часто именуется восточным щитом. Здесь следует отметить, что, во-первых, в геральдике форма щита не учитывается в описании герба, и один и тот же герб может изображаться в щите разной формы. Круглый, треугольный, квадратный, какой-то еще вычурный. И при этом он останется одним и тем же гербом. Вот. Но помимо правил геральдики существует и традиция, когда тот или иной герб традиционно используется в щите определенной формы. Поэтому мы взяли особую форму щита, специально ее разработали, чтобы гербы башкирских родов даже по форме щита сразу же выделялись. Теперь же возвращаемся к гербу рода Унлар. Это еще один из гербов, принадлежащих роду, произошедшему от табынцев и имеющих, унаследовавших от табынцев символику. А именно дерево, птицу и боевой клич Аран. Вот. Возвращаясь к принципам создания герба, мы обращаемся к историческому памятнику Дафтара Чингизнаме, в котором, по преданию, Чингисхан дал биям, руководителям родов, особую символику, символы их власти, символы их рода. В частности, Чингисхан сказал: «Эй, Уишин Макибий, пусть твоим деревом будет лиственница, птицей орел, боевым кличем Салават». При этом еще один элемент тамга, она у каждого рода своя. То есть у табынцев своя, у рода Балыксы, который мы обсуждали в прошлый раз, своя, у рода Унлар своя. То есть на гербе вы можете видеть полумесяц, это историческая тамга рода Унлар. Вот. Остальные же фигуры, да, что у нас? У нас орел с распростертыми крыльями, у нас вырастающая лиственница, и еще на гербе есть интересное деление щита: волнистый серебряный столб и зеленое поле. Вот. Почему такое деление произошло? Исторически состав рода делится на три части, три ветви. Это Байкы, Суун и Кыр-Ун. При этом в переводе с древнего языка Суун означает речные уны, а Кыр-Ун – степные уны. И таким образом серебряный волнистый столб река, да, это отсыл к наименованию Суун – речные уны, а зеленое поле к наименованию Кыр-Ун – степные уны. Да, и трехчастное деление герба, три части равномерные – это три рода, входящие и организующие, собственно, род Унлар. Также в гербе помещена
стрела, наконечник стрелы, поскольку согласно народной этимологии, одно из названий рода, которое звучит хунарсы, означает охотник. И это показано, собственно говоря, наконечником стрелы, поскольку лук и стрела – это традиционное оружие степняков при охоте. Вот. Таким образом, в гербе у нас сохранены и исторические легендарные элементы, и элементы, показывающие на исторический состав рода, на его наименование, происхождение его наименования, на его какие-то исторические особенности. Вот. Спасибо за внимание. Если будут какие-то вопросы по геральдике, задавайте их. Мы обязательно их обсудим при нашей следующей встрече. Спасибо. Всего доброго. Тарихсы геральдист Кирилл Переходенко болды. Һорауларығыз булһа, ысынлап та уны бирергә мөмкин. Бәйләнештә сайтында без ошо тулыһында тапшыруҙы һаласаҡбыҙ һәм комментарий дигән урынға һеҙ һорауларығыҙҙы еткерә алаһығыҙ. Шулай итеп, унлар ырыу тураһында һөйләшеүҙәр тәмәнә студиябыҙ ҡунаҡтары менән дауам итәбеҙ. Беҙҙә ҡунаҡта Алия Закирьян ҡыҙы Камалиева, унлар ырыу вәкиле, Башҡортостандың атҡаҙанған уҡытыусыһы, Рәсәйҙең халыҡ мәғарифы отличнигы. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ. Иртәләр булсын, хәйерле. Рәсәйҙең иң яҡшы уҡытыусыһы исеменә лайыҡ булғанһығыҙ 2008 йылда. Һәм шулай уҡ студияда ҡунаҡта Регина Нәғим ҡыҙы Хәйҙәршина, Ҡариҙел районы башҡорттары ҡоролтайы рәйесе орынбаҫары. Регина, һаумыһығыҙ. Хәйерле иртә. Шулай итеп, Алия Закирьян ҡыҙы, һеҙ мәктәп директоры ла булғанығыҙ бит инде, һеҙ активист, һеҙ теге нисәгәтергә позитив кеше. Мәғариф өлкәһендә алдағы эшләгән. Һөйләгеҙ әле, унлар ырыуы вәкилдәре тураһында, кемдәр улар? Әйе, біз унлар тынғысыз, гел алға ҡарай торған, ярайса ғына ҡызыу, ҡырыс, ауырлыҡларға бирешмәй, һаман тырыша тырмаша, ата-бабасының кәсебенә туғры булған, жер суын яратҡан халыҡ біз. Әле һаман булса, иген егеп, урман кисеп, балыҡ тотоп, ҡортсолоҡ һәм малсылыҡ белән шөғөлләнәбез. Туған төйәгебезне яратабыз. Әмінә һеҙ ырыу тарихын ҡасаныраҡ өйрәнә башланығыҙ, шәжәрә төҙөү менән нисегерәк булыша башланығыҙ, һөйләгеҙ әле. 7 буын нәселебезне белергә кирәклегебез безгә биләүдә үк аңыбызга салынган. Ата-ана моны саҡлаған, жыйып барған, иске китапларының ситләренә язып барған. Һәм шуның буенса шәжәрәне төзү бер дә ауыр булмады. 1997 елына әтәйем үзенең мирас итеп, менә моны язып ҡалдырып миңә, инде ҡызым нәсел тарихын, ауыл тарихын сиңа тапшырам дип миңә төзөргә ҡушты. Ата-бабаларының тормошы салҡын бушлыҡта булмасын, нәсел тарихында булсын өсөн шушы шәжәрәне төзөдөк. Миңә ондағы исемнәрнең күплеге кирәк түгел. Миңә алар ҡалдырған рухи байлыҡ ҡиммәт. Аларның сүзләре, тормош көнкүреше, йәшәү рәүеше. Шулар айырым альбомнарға тупланған. Менә бер ҡартатайның әйткән сүзе, көс ул янда, тәндә түгел. Икенсесе әйткән, телегезне юғалтмасағыз, кеше булып ҡалырсыз. Әтәйем әйтәйҙе, нәсел хикмәте сонда түгел, затта ул, затығызны юғатмағыз дейіп. Ә инәйем сөйләде, холоҡ-фиғелегез яҡшы булса, үзегез түрҙә, сүзегез үрҙә булырсыз дип. Менә шушы байлыҡны мин буынларға, йәш буынға жеткерәсем килеп йәшәймен. Афарин, менә алтын һүҙҙәр әйтәһегеҙ. Регина Нәғим ҡыҙы, һеҙ килгән ошо матур костюм, ул унлар ырыуына ғына хас костюм бит инде. Тулыраҡ һөйләгеҙ әле. Бөгөн ошо эфирға килеп әйтәһем килә, мин бәхетле кеше. Сөнки унлар ырыуы вәкиле булараҡ, мин бөгөн үҙемдең тарихым тураһында һөйләргә бәхет тейҙе. Мин Шамрат ҡыҙы, Ҡариҙел районы Шамрат ауылынан, һәм беҙ йәшлек халыҡ бейеүҙәре ансамблендә бейеп йөрөбөҙ әлеге ваҡытта өлкән төркөмө. Беҙҙең етәксе Рәфилә Мөғәлимовна, ул Яҡуп ауылынан үҙе, ул беҙҙең мәҙәниәт хеҙмәткәре булараҡ атҡаҙанған.
Бұл унлар бейеуі біздің келіп сығышы яғынан үдінсәліклі, сөнки біздің зауықлы, сифатлы киімдер жюри ағзаларында көзін неон алып тұрды. Біздің бұл бейуге хас қына башқұрт қатын қыздарының, унлар ырауының вәкілдерінің соялығы, батырлығы көрсетілген. Бір неменен қорықмайынса, дұшманға қаршы тұрып, өздерінің азатлығын көрсеткен. Һәм ұшы әр вақыттала ироттар бірге яуға сығырға риза болған қатын қыздар тұрағында ұшы костюмдар. Һәм әйтірге керек алху төсі. Бұл костюмдардың ол қатын қыздардың матурлығын көрсете, алху едін, алма едерін көрсетіп тұра. Қызыл төсі ол яуға сыға тұрған шындай ынтылышын көрсетіп тұра енді. Бұл бейуге біздің Роберт Аға Юлдашев, біздің виртуоз құрайсы, көй қалды. Ол біздің онлар китабын біргелешіп қарап, үйреніп, олардан хор ашып, шылай аралашып, кішілер халық шынан Гүзел Исанғұлова оның иптәші бізге бейу қалды. Һәм біз байық бейу телевизион конкурсына барып, бірінші орын алып қайттық. Үйді шул тіклім таныш ол Регинаның сынапта біз білдік, көрдік, әлі байықтан да қарап тұрауды әдің фотоларығызды бүтәуін республиканы дәрхілік етіп қайтқайынығыз. Сынапта онлар қатын қыздарына шында саялық хас болуы, ол бейудің харакеттеріндері көріне, бәлкі бейуді айырым да қарау өтек. Әйді мәна ихтибар, бүтәуған экранға зор етіп бейуді сығарып қарау өтек, республика қарахын, халқы хоқланғын, мұна ләйттігінде алхау төстерге, айырым басы механығыз бетінде ихтибар экранға бір аздан әңгәмәні дауым етіребі. Мотордар, онлар арауғыздары. Үдінсәліклі харакеттер, үдінсәліклі несіктер, ұруға ғана қасындедір кейім элементтары бар. Һәм ошу хақта бізге ентікләбірәк мәғілмәт еткеріге тілісі тамашасы бізді шылтыратып келіп етті. Әді біз ихлас күндан тура эфирда сәлемлейбіз, қайырлы ерті. Хау мұхағыз? Хау мұхағыз. Кем бұлағыз? Хау хайырлы ерті республика, хайырлы ерті студия, Қарилы райының Абыз мәктәбінің башқы тілі оқытушысы Гүлнара Султанова сәлемлей. Айы? Ишті өтке бік шат бұл Гүлнара рахмат қады. Хүлі өттігі дәлі, неме өстеп әйтір енегіз кәстілер тұрғында? Біздің 2017 жылда біздің районда республика шәжәрә байрамы ұзғайны енді, Хабантой байрамынан біргелеп енді. Шынан осы байрамда біздің арцента халық ижады өдәгенен білгістер келгейнелер. Гүлгіне Валик қызын, Кәрима Шәріп қызын білмеген кішілер жоқтыр деп ойлаймын енді. Бұна осы білгістер кейліп, біздің бүтін хандықтардан шыққан кейім халымызды көріп, бүтәхінілі анализ яғап, сол қатты ес ақылдары кеткенінде. Әйтіп өтәменді, біздің алап қыстар, әгерді күнек қатын қыздар өдәрінің сілтәрі, хақылдары, түшілдеректері менен қорланға, біздің түнек құрайындар өдәрінің алап қыстары менен тұта. Нәқ бұна оларды нағышлағанда түбәктәге яшайыш күралдына келіп басалайынды. Алап құстар біді ғадетті екі түсті, үш түстерді төгілген, ақ, қары, қара түстәл үстінді кеткенінде. Там бұрылы яке шыма сиге ойыш ұсырай. Биректерге келгенде біздің халықтың бұлмышы тәрін ярылып жата. Дүйім еткенде қариділ бойы халқы алап құстарының көрірге бұлауында ылық шенскілерін, хойны леса бетінде күбірәге, бұлан мүгіздері, балық құйрықтары, әтәс кекіріктері, алы гүлі шәшкелер де түп ұрындарды билей. Шынан ең таралған билеттердің бірі бал құрты билеге. Қариділ райының ғылымен көдалтын ала келтіріп бұлмай бетінде.
бал құрттарғыз. Бізде бигеректе құртшылық алға кеткен бетінде, омарташылық деп етегінде. Hem bana şu elegilikten bu kasıp bizim kiyimlerde urun algan, buna bal kurtu birege şu bizim künürekteki kiyim halında hem внутренне убранство деп етебізінде кiyim halınдарда бар қаралтыларда. Рахмат Гүлнара ханым шылтыратуыңызға, бек мына үкімет келе шылтырату. Әйткенде әйдер мына костюм турында сөйлеше башлаганда дәвам ите келе Регина ханым һеҙҙең менән. Регина беҙгә бер боронғо костюм алып килгән. Оның алда менән Алия Закирянның эргәһендә лә боронғо гына таҫтамал менән нимә ул герб ятам үҙегез күрһәтегеҙ әле. Халкыбызның нәҡҡаш осталығы юҡҡа сыҡмасын өсөн бик сирәк кенә осрай торған, килемнәрҙә генә була торған ромб, ҡатлы ромб тик безнең яҡ башҡортларында ғына таҫтамалға күскән. Менә шушыны күңел жылысы белән ҡарағанда ғына ныҡлап тороп аңларға була дип мин. Бу хатта ҡояшҡа оҡшаған, бу ниндәйҙер символикаһы бармы ул? Бар, тик аны без уҡый белмәйбез. Битереп барысын да уҡый белмәйбез. Но әммә аны яҡшы символика дип уйлап, тәтешлегә барганда үткән йылна республика шәжәрә конкурсына шушы символиканы күсерергә тырыштык үзебезнең нәсел гербына. Менә монсы безнең өс томга. Ул менә монда безнең бабаларыбызның тормышы өс таган булып, өс таяк дип уйлайбыз, җиде буын сүрәтләнгән. Бик үзенсәлекле. Регина, әйдә бына әле безгә алып килгән бер тарихи костюм тураһында интекләбрәк һөйләр өсөн безнең студиябызның уртаһына үтәйек. Әйдә, рәхим. Рәхим итеп үтегез. Монда тамашасыбыз яза. Хәерле иртә. Унлар китабын кайдан алырга була дип һорагандар. Унлар китабын ул хатуда юк. Уны тарихчылар теләгән теләүче кешеләргә таратканнар. Мин хәзер һеҙгә бер телефон ебәрәмен махсус кешеләрнең, тарихчыларның, улар менән бәйләнешкә сығыр һәм унлар китабын мөгаем әгәр дә калган булһа, үзегеҙгә алырһығыҙ. Был бик боронғо күлдәк, шулаймы, Регина? Һөйләүтегеҙ әле, кемдең күлдәге ул? Боронғо күлдәк беҙҙең Ҡарҙиларында Мәрәсем тигән ауыл бар. Ошо ауылда йәшәгән йөҙәшәр ханымдан барып, ошо күлдәкте табып алгандар, күрһәткәндәр, алгандар. Уның әлеге ваҡытта был күлдәк варианты, ул стилизация үткән. Һәм яңылаштырдык, беҙ әҙерәк аны ҡараныҡ. Һәм ул ваҡытта ул күлдәк формаһы шундайыраҡ булған. Ул әбей беҙгә һөйләп, шуны бәян итеп, һөйләп үтте инде. Беҙҙең ошо күлдәктә, был әлеге ваҡытта мин кигән күлдәк, ул йәш ҡатын-ҡыҙҙарға хасыраҡ. Был күлдәк инде ул олораҡ ҡатын-ҡыҙҙар өсөн, ул ғаилә ҡотон яҡлап ҡалған, һаҡлап ҡалған, балаларҙы ҡараған, шулай күкрәк һөтө биргән һәм әлеге ваҡытта менә күрә алаһығыҙ, балаларҙы ҡараған ваҡытта улар япма менән ябып ҡуйырға мөмкин булған. Һәм шулай уҡ мында ҡарарға мөмкин шундай рәсемдәрҙе. Был рәсемдәр инде үҙебеҙҙең Ҡарҙилар районы яғының тәбиғәттең матурлығын, хозурлығын күрһәтеп торған рәсемдәр. Беҙҙең легендар француз яулығы һәм тәңкәләр менән эшләнелгән ана шундай алғы яҡҡа маңлайса, ул ҡатын-ҡыҙҙың абруйын күрһәткән, матурлығын, хозурлығын күрһәтеп торған. Ә буны йәш ҡатын-ҡыҙҙар килгәнме, олораҡтары килгәнме? Олораҡтар. Миңә бара инде тимәк. Ә һеҙҙең костюм ул заманса стилләштергәнме, әллә тарихы һаҡланғанмы? Тарихы һаҡланған, стилизация үткән. Сөнки беҙ әлеге ваҡытта йәштәргә элек унлар ниндәй костюмдар кигәндәр һәм ниндәй булғандар, менә шул костюмдар аша беҙ уларға күрһәтергә тырыштык инде. Ә менә ошо ҡыҙыҡлы ғына кейемдең элементы, уның атамаһы уның хәситә дип атала. Ул был элементы мында беҙҙең ҡатын-ҡыҙҙар, унлар ырыу вәкилдәре, улар үҙҙәренең биҙәүестәрен тағырға мөмкин булғандар һәм тәңкәләр. Шулай уҡ беҙҙең мында ромбиктар бар, треугольниктар, ул беҙҙең өсмөйөш, ул беҙҙең тамға, унлар ырыу тамғаһы булып тора. Һәм был костюм инде шул саялыҡты, батырлыҡты күрһәтеп тора. Бай костюмда ла ырыуҙың һәм беҙҙең халҡыбыҙҙың тарихы сағылған. Шулаймы? Афарин, Алия Закирянғыҙ әңгәмәбеҙ һуңында унлар ырыу вәкиленән бөтә алған республикаға тамашасы нимә теләргә, ниндәйерәк теләк еткерергә теләрһегеҙ? Халыҡ
үзенең рухи байлыгын югатмасын иде димен. Буыннарын белсен иде. Кайдандыр архивлардан эзләп кенә түгел, әле яшәешен туктатмаган олы кешеләр белән сөйләшеп, аңлашып, менә мондый иске материалларны үзенсә карап, укып, гарәпсә язарга өйрәнеп, латинса укырга өйрәнеп, әнә шул документлар буенчарак төзергә тырышсыннар иде димен. Без эзлебез, biz югалып калырга тиеш түгелбез. Афарин, 19 февраль көнді Каридел районында унлар ырыуының корыя. Ана біз махсус рәвештә әле тапшыру дәвамында һөйләштек, үзенчәлекләрен турында һөйләштек. Һәм киләһе аднала һөҙөмтәләре буенча шулай тапшыруыбызда ырыулар турында без әйтеп үтербез. Һеҙгә зур итеп рәхмәт Бик килгәнегеҙгә. кызыклы әңгәмә булды. Унлар ырыу вәкиле, Башҡортостан ҡаҙанған уҡытыусыһы, Рәсәйҙең мәғариф отличнигы Алия Закирьян ҡыҙы Камалиева булды студияда ҡунаҡта һәм Каридел районы башҡорттары ҡоролтайының рәйесе орынбаҫары Регина Нәғим ҡыҙы Хәйҙәршина. Ҙур рәхмәт һеҙгә. Зур итеп рәхмәт. Был иртәләһеҙҙең Сәнәғәлиә Бакетова һәм Наил Юнысов эшләне. Иртәгә Сәлам Республика беҙ бергә этабы артабанда үҙ эшен дауам итә. Тәтешле районына бағышланған тапшырыуҙы шулай күрмәй ҡалмағыҙ. 9:15 минутта күрешербеҙ. Тиклем һау булығыҙ.